Çocuğun nesi oluyorsunuz? Siz annesi misiniz? Yengesiyim ben. Annesi vefat etti. Babası nerede? Bilmiyorum. Açmıyor ki telefonunu. Açsa öğreneceğim nerede olduğunu. Çocuğun tedavi gördüğü hastaneye gidelim. Onlar durumu biliyorlardır. Ya kusura bakmayın da benim şu telefonu açmam lazım. Maalesef kardeş. Telefonla konuşmana müsaade edemem. Ama karakola gidince istediğin yeri arayabilirsin. Hadi çabuk. Çabuk. Aman dikkat edin. Dikkat. Çabuk hadi. Çabuk. Hay Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbi. Of. Mücella, nerede Güneş? İyi değil mi? İçeri aldılar şimdi. Ya ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım Mücella. Kız bana bak. Ya bizim çocuklarla böyle oynarken falan hani şaka olsun diye yanlışlıkla bir şey yapmamışlardır değil mi? Serhat ne diyorsun sen? Ne yapacakmış bizim çocuklar be? Üf. Tamam da durduk yere ne oldu bunu anlamadım. Yoktu bir şey çocuğun. Allah Allah. Bize geldiğince şahaneydi, bizde bozuldu değil mi? Ya hasta zaten bu çocuk. Ne zaman ne olacağı belli değil ki. Ayaklı bomba gibi. Al işte bak, başımıza sarma dedim bu belayı. Dinlemedin beni. Babası şimdi bize hesap soracak. Sen aradın mı abimi? Haberi var mı yani, haber verdin mi? Aradık herhalde, açmıyor. Açmıyor ama babalık pozlarında. Umrunda değil ki oğlu öldü mü kaldı mı, başımıza attı gitti. Of Mücella of. Sen Yaman Hoca'yı ara tamam mı? Ben çocuğun yanına gideyim ya, hastane odasında çocukcağız tek başına kaldı. Ara bak, ihmal etme, ara hemen. Aman yarabbim, yanına gideymiş. Mütehassıs doktor sanki. Ameliyat etseydim bir de. Yaman hocam, Ha, telefonu çalıyor. telefon mu? Bir bak hocam ya. Hayırdır bu saatte? Efendim? Yaman amca merhaba. Ya kusura bakmayın bu saatte rahatsız ediyorum da... biz şimdi hastanedeyiz. Acilen gelmeniz lazım. Güneş'e bir şey mi oldu? Ya evet biraz rahatsızlandı. Biz de anlamadık ne olduğunu vallahi. Hangi hastane? Size konum atayım olur mu Yaman amca? Kızım konumu bırak. Ben ne anlarım konumdan. Sen adres söyle. Ya şey işte Güneş'in tedavi gördüğü hastanedeyiz. Hemen geliyorum. Hocam hayrola? Güneş'i hastaneye kaldırmışlar. Siz şey yapın, burayı temizleyin. Ondan sonra da kapatırsınız. Doktoru kim? Daha önce kim ilgilenmiş bu çocukla? Suna hocam, Suna Özer. Durumu iyi değil. Suna Hoca'ya ulaşıp hemen haber verin bir an önce. Peki hocam. Baba. Baba. Kimliği bende yok ki babasında. Arayın gelsin. Allah Allah biz onu akıl edemiyoruz çünkü arıyorum açmıyor. Yavrum ara sana bir daha ne olur ya. 50 kere. Hasibe teyze bir süredir ziyaretçisi gelmediğinden yakınıyor. Ben de sizi bu sebeple aradım. Kusura bakmayın. Estağfurullah. Şu sıralar işlerimizde yoğunluk var. Yoksa her gün gelirim. Anlıyorum. Ama en azından haftada bir iki kere gelseniz, birkaç dakika vakit geçirseniz emin olun yeter. Elimden geldiğince. Alakanız için çok sağ olun. Tekrar geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Suna hocam, hastanız Güneş Bölükbaşı'nı getirdiler. Durumu acil, sizi bekliyorlar. Tamam. Mücella? İşte acil diyor durumuna. Hani bir şey yoktu çocuğun? Ay ne bileyim ben Serhat ya çocuğun suratına bakınca anlıyor muyum? Doktor muyum ben? Merhaba. Kapatıyor musunuz? Sana ne? Sen niye zırt pırt geliyorsun aslanım? Hayırdır, derdin ne ya? Yaman Hoca yok mu? Yok. Olsa da seninle işi yok. Hadi. Evi falan yakın mı buralara? Ya sana ne kardeşim? Sen ne yapacaksın Yaman Hoca'nın evine? Hayırdır ya? Bir şey konuşacaktım. Birkaç şey soracağım. Evinin adresini verebilirseniz eğer. Bilmiyoruz usta. Anlamıyor musun? Ha? Hadi. Yavaştan hadi. Kış. Hadi. Kolay gelsin. Sağ ol. Hoş geldin. Hoş buldum. Yaman Hoca'ya bakıyormuş. Salonda çalışacakmış.
avucunu yalar. Babam nerede? Ne oldu? Niye sustunuz? Nerede babam? Güneş hastalanmış. Ne? Hastaneye gitti. Nerede? Hangi hastanede? Maltepe sahil. Acil. Murat, bana taksi çağırır mısın hemen? Ben götürürüm seni hastaneye. Yolumun üstü zaten. Trafik yoğun. Motorum kapıda. Buradan hastaneye gitmemiz 5 dakika sürer. Neredesin Zafer ya? Buyurun telefonunuz. Teşekkür ederim. Meşgul. Bak şimdi baban sorarsa ne diyeceksin tekrar et bakayım. Tutturdu saklambaç oynayalım diye. Haberimiz olmadan dolaba girip sıkışmış. Evet. Hiçbir yerde bulamadık. Sesi soluğu da çıkmadı, tamam mı? Hah, bir şey yediniz mi? Yemedik. Bak dolapta dolma var. Koy kardeşinle kendine yiyin, tamam mı yavrum? Hadi kuzum. Biz geç kalmayacağız, babanla geleceğiz. Hadi öptüm. Bu ne ya meşgul? Ev telefonu da mı meşgul? Bir şey söyleyeyim mi? Kesin bir şey oldu. Ama sen de yani ne olacak? Bir şey yoktur ya, panik yapma. Hadi hemşerim. Kimle konuşacaksanız konuşun. Bekleyemem daha fazla. Tamam abi, hemen bir tane daha. Lütfen. Sıkı tutun. Hızlı gideceğiz, tamam mı? Hocam. Trafikteyim şimdi. 5 dakikalık yolum kaldı. Siz neredesiniz? Hocam biz bekliyoruz vallahi, yoğun bakımın önündeyiz. Güneş nasıl güneş? Vallahi bilmiyoruz ki hocam, bize de hiçbir şey söylemiyorlar ya. Şimdi Allah razı olsun bir tane kadın doktor geldi, o girdi yanına, o ilgileniyor. Fırat nerede peki? Baba. Yok hocam yok, ulaşamıyorum ki kendisine, ben arıyorum telefonu kapalı. Tamam. Geldim ben. Güneş. Senin ne işin var burada? Baba. Nesli. Senin ne işin var bununla? Baba, ben salona geldim sana bakmaya. Çocuklar hastaneye geldiğini söylediler. Peki bu herif? Ben de tam o sırada salondaydım. Halam bu hastanede çalışıyor. Çocuğun hastalandığını duyunca ben bırakmak istedim. Ha. Peki. Sonra konuşuruz. Hadi yürü. İfadeni okudum. Orada sadece senin istediklerin yazıyor. Şimdi bizim duymak istediklerimizi anlatacaksın. Baba. Babam nerede? Babam birazdan gelecek. Ama gelene kadar yanında olacağım, tamam mı? Ben babamı istiyorum. Babam gelsin. Güneş. Ne oldu sana ablacığım? Çok korkuttun bizi.
Paşam, biz geldik. İyi olacaksın, merak etme. Babam nerede? Baban gelecek birazdan. Sen uyu biraz, ben baban gelince uyandıracağım seni, tamam mı? Söz mü? Söz veriyorum. Kapat gözlerini hadi. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii. Buyurun. Nerede o? Kim? Ha, Fırat mı? Evet, nerede? İşi var biraz. Gelecek. Ne demek işi var? Oğlundan daha mühim ne işi olabilir? Görmüyor musunuz? Çocuk onu sayıklıyor. Asıl sen görmüyorsun. Birbirlerinden bir an bile ayrı kalmaya dayanamıyorlar. Ayrıca Güneş de babasının yanında gayet iyi. Öyle mi? Babası niye Güneş'in yanında değil o zaman? Babası yok ama biz geldik. Yetmez mi doktor hanım? Bilmem. Siz söyleyin. Gördünüz çocuğun halini. Yetti mi sizce varlığınız? Doktor hanım, Güneş de Kafkas da yalnız değil. Kafkas'la uğraşmaktan vazgeç. Ben onun düştüğünü gördüm ama düştüğü yerden kalkmadığını hiç görmedim. Bu defa düşen o değil hanımefendi. İçerideki çocuğu da ayağa kaldıracak güce sahip değil artık Kafkas dediğiniz adamın. Açın gözlerinizi. Tamam haklısınız. Yani Güneş'i ayağa kaldıracak Kafkas değil sizsiniz. Ama ben diyorum ki bu konuşmayı uzatmasak. Siz doktorluğunuzu yapsanız. Bir de Kafkas'ın yapamadığı babalığı daha sonra tartışsak doktora. Yaman hocam. Size telefonda bahsettiğim doktor bu kadındı işte. Yani Allah razı olsun çok yardımı dokundu da. Niye böyle şeyler söyledi ben hiçbir şey anlamadım. Bilmem. Acaba senin abin onun abisini ringde öldürdüğü için olabilir mi? Benim o. Ha? Eyvah eyvah. İstanbul'un göbeğinde kafes dövüşü organize etmek, onca insan oraya toplamak. Bu işten milyonları kazanmak küçük bir iş değil. Organizasyonun arkasında güçlü bir şebeke var belli ki. Genellikle bu tür dövüş organizasyonlarının başında eski sporcular, boksörler vardır. Emekli boksörler. Senin için oldukça sıkıntılı bir durum olması gerek. Demem o ki bu şebekeyle ilişkilendirilirsem kolay kolay çıkamazsın içeriden. Sana da oğluna da yazık olur. Tek bir maça çıkacaktım ben. Paraya ihtiyacım vardı. Öncesi sonrası yok. Şimdi neyi söyleyeceksen çabuk söyle. Eminim ben ikna oldum. Ama benim ikna olmam yetmez. Bu söylediklerini birilerinin desteklemesi, senin lehine ifade vermesi gerekiyor. Yoksa yasalar ortada. Yanarsın. Seninle birlikte oğlun da yanar. Hiç kimse istemez bunu. Öyle değil mi? Ne istiyorsun? Oğlunu. Bakın amirim, bu adam profesyonel boksör. Ünvanı var, kemeri var, şampiyon oldu yani Fırat Bölükbaşı. Ben de onun antrenörüyüm. Bizim bu batakhaneyle ne işimiz olur? Çeteyle, meteyle falan. Oğlum durumundan bahsettim size. Paraya sıkıştık. Mecbur kaldık yani. İlk defa girdiniz. İlk defa. Daha önceden bu kafes dövüşünden hiç haberiniz yoktu. Yok. Bu işlere de hiç bulaşmadın yani. Yani. Bak Zafer, beni uğraştırma. Kimi sorguya aldıysak maşallah alayı senin adını söyledi. Bunlarla ilk görüşte samimi olmadın ya bu kadar. Şimdi adam gibi anlat şu mevzuyu. Bu işe girdin mi, girmedin mi? Girdim. Necdet Su filmin intikamını böyle mi alacaksın?
Derdimiz intikam almak değil. Öyle olsa çok daha kolay olurdu. Biz sadece çocuğunu kurtarmak istiyoruz. Ama sen yanındayken olmaz Kafkas. Sunan'ın durumunu düşün bir de. Oğlunu kurtarmak, ona hayat vermek istiyor ama seni gördükçe aklına sadece ölüm geliyor. Abisinin ölümü. Bu şekilde olmaz. Uzak dur çocuktan. Asıl siz uzak durun oğlumdan. Hepiniz. 2 yol var Kafkas. Biz uzak durursak çocuk ölür. Peki ya sen uzak durursan ne kaybeder bu çocuk? 1-2 gün üzülür belki. Hadi bilemediğin 1-2 hafta. Sonra alışır. Ama yaşar. Bence düşün bunu. Beni oğlumdan koparabileceğini mi düşünüyorsun? Karar senin. Ya ölür ya yaşar. Oğlum yaşayacak. Bu şekilde mi? Yasa dışı dövüşlerle gününü kurtararak mı yaşatacaksın oğlunu? Kurtarmak bir yana bence batağa saplanmış gibisin Kafkas. Çırpındıkça daha da derine batıyorsun Kafkas. Bırak çocuğu. Bak oğlumdan uzak dur. Yoksa seni gebertirim. Evet yaparsın. Sağ kroşen meşhurdur senin. Vur istersen. Yüzümde morluklarla çıkayım buradan. Paramparça parçalanmış kıyafetlerimle kan revan içinde oluk oluk kan aksın her yerimden. Bak bakalım bir daha görebiliyor musun güneşi? Vur hadi. Sabaha kadar düşün. Son şansın belki de. Çocuk sensiz daha iyi olacak Kafkas. İzin ver yaşasın. Bahis için gittim. Dövüşmedim, dövüştürmedim ama. Para için yani. Bahis için gittim. Yapma Zafer. Dövüşçü de götürmüşsündür arada bir yolunu bulmak için. Onları da anlat. 1-2 kez. Fırat'ı kaç kere dövüştürdün? Öyle bir şey yok. Fırat'ı dövüştürmedim. Ben yanında durdum sadece. Kardeşim olduğu için yanında durdum. Anlatabiliyor muyum? Ben size durumunu anlattım çocuğuna. Fırat'ın bu işlerle zerre kadar alakası yok. Para için girdi yani. Yemin mi etmem gerekiyor? Yemin ediyorum. Onun bir alakası yok. Göreceğiz bakalım. Zafer Günaltay. Baba, Hı. tost aldım sana. Yok ben yemeyeceğim. Ne demek yemeyeceğim? Akşam da bir şey yemedin. Koy hadi koy. Nesli çocuk nasıl? İyi olacak, merak etme. Peki abinlerden bir haber var mı? Yani yok, Selvi ile konuştum, o da bir şey bilmiyor. Haber alırsanız beni de arasın falan dedi. Televizyon sesini açar mısın? Dün gece yapılan operasyonda yasa dışı dövüşler düzenleyen bir şebeke çökertildi. Gözaltına alınanlar arasında Kafkas lakaplı eski boksör Fırat Bölükbaşı da vardı. Bölükbaşı'nın ismi efsane şampiyon Necdet Türkiye Özel'in ölümüne sebep olduğu maçla hafızalara kazınmıştı. Kerem, babaannesinin kuzusu. Elindekini bıraktı, hadi yemeğini ye oğlum. Hadi Kerem, hadi. Herif tutuklanmış. Ne? Kim tutuklanmış? Kafkas tutuklanmış. Layığını bulmuş, çok şükür. Beter olsun. Ne yapmış peki? Şimdi kimin canını yakmış?
Babanın suça karışmış olması aleyhine. Savcılıkla irtibata geçip gözaltı kayıtlarını isteriz. Bir de bu var. Hastane kayıtları. Güneş dün gece acile getirildi. Müşahedeye aldık. Babası bütün gece çocuğun yanına uğramadı. Anladım. Dün de bir haber ulaştı bize. Yani ne derece doğrudur bilemiyorum ama... bir yakını babanın maddi ve manevi koşulları sağlayamadığını ve oğluyla yeteri kadar ilgilenmediğine dair şahitlik edecekmiş. Yakını mı? Kimmiş peki? Maalesef kimliğinin açıklanmasını istemiyor. Anladım. Fırat Bölükbaşı'nı tanıdığına göre çekinmesi, korkması normal. Peki bu işlemler ne kadar sürer? Bu duruma bakılırsa çok sürmez. Gıyabi bir mahkeme kararıyla 1-2 güne çocuğu devlet himayesine alırız. Fırat Bölükbaşı. Ne oldu, çıkıyor muyum? Ona savcı bey karar verecek. Zafer Günaltay nerede? O aşağıda. Fırat Bölükbaşı. Zafer Günaltay. Şimdilik serbestsiniz. Daha önce hiçbir adli kaydınız olmadığı için tutuksuz yargılanacaksınız. Peki mahkemeye ne zaman olur? Orasını bilemem. Adreslerinize celp gelir. Tamam. Oğlum ya telefon açılmıyor. Versene, şu Güneş'e ulaşmam lazım. Usta paket. Yapma ya. Kadın var ya kadın. Ben o kadını ortadan ikiye ayıracağım. Onun ne suçu var? Sen daha uyu kardeşim. Sen kafesin içine dövüşürken o bizi pısladı. Ondan sonra kaydı gitti. Fırıldak. Çıkarken fotoğrafımızı falan çektiler. Bir de madar olduk yani. Neyse. Baba bir yanlış anlaşılma olmuş. Bizi çağır. Bana bunca yıl sonra bunu da yaptırdın ya. Sen ne biçim evlatsın be? Ne biçim evlatsın sen? Onun bir suçu yok hocam. Benim yüzümden. Bütün suç benim Kafkas. Evet, hayatım boyunca 5 para etmez adamları baş tacı yaptım. Kıymet verdim onlara. Şimdi onun bedelini ödüyorum. Ama bundan sonra hak edene kıymet vereceğim. Ne bu böyle idmandaymışı gibi. Al dişin üstüne. Kafkas Efendi, sana gelince. Doğru yoldan ne zaman şaşsan başın beladan kurtulmuyor. Ve bunu da zavallı oğlun çekiyor. Güneş hastanede, biliyor musun? Ne diyorsun hocam? Ne hastanesi? İyi mi? Hocam Güneş iyi mi? Gayet iyi. Sakin ol, gayet iyi, gayet iyi. Dün akşam amcasından rahatsızlanmış, hastaneye kaldırdılar. Maltepe'de, sahildeki hastanede. Zafer. Beni bırak baba ya. Mücella nerede? Ha, çocukları bir tanıdığımıza bıraktık da onlara bakmaya gitti. Güneş nerede? Nasıl? İyi mi? İyi, odasında bak kahvaltı bile yaptı. Telaş yapacak bir şey yok. Çok iyi abi, çok iyi. Serhat. Oğlum ne oldu, anlatsana bize. Abi ben evden çıktıktan sonra Mücelli abi 10 dakika bakkala uğramak için çıkmış. O arada evde oyun oynarlarken dolaba saklanmış Güneş. Bizimkiler aramışlar taramışlar ama bulamamışlar abi. Dolabın kapısı da kilitli olunca nefes alamamış. Orada bayılmış yani. Abi Tamam Serhat, sakin ol. çok özür dilerim abi. Vallahi çok özür dilerim. Serhat tamam ağlama. Sakin ol, geçti tamam mı? Nerede odası? Şurada mı? Hı hı.
Sen bir çıksana buradan. Çık çık uzaklaş şuradan. Çık. Hah, Selvi. Ne oldu sana be şampiyon? Ne oldu sana güzel oğlum? Baba. Güneş, oğlum. Güneş Bey, yani bütün gün uyumuşsunuz. Öyle söylediler. Hayırdır? Baba neredeydi? Niye gelmedi? Buradayım oğlum, geldim işte. Haberim olmadı inan. Yani haberim olsaydı hemen gelirdim biliyorsun. Beni bıraktın sandım. O yüzden uyudum hep. Sen gelince uyanayım diye. Tamam işte bak. Buradayım oğlum, geldim. Geldim bak, yanındayım. Bir daha da seni hiç bırakmayacağım. Hem de hiçbir yere bırakmayacağım. Güneşciğim, birazdan taburcu edeceğiz seni. Ben de vedalaşmaya geldim. Ama en yakın zamanda tekrar görüşeceğiz. Biraz konuşabilir miyiz? Niçin? Dışarıda. Lütfen. Baba gitme. Tamam oğlum, gitmiyorum, buradayım. Bir şey konuşmamız gerekiyormuş. Hemen geleceğim, tamam mı? Baba gitme. Oğlum buradayım, merak etme bak, hemen şuradayım. Hemen kapının önündeyim, tamam mı? Geliyorum. Geliyorum hemen. Gelirken çikolata getireceğim sana. Nesli, 2 dakika güneşe bakabilir misin? Hemen geleceğim. Çantanda çikolata varsa versene. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne açıdan? O çocuk hasta. Özel ilgi gerekir. Sen aksine normal çocuğa göstermen gereken özeni bile göstermiyorsun ona. Ya sen beni tanımıyorsun. Oğlumla nasıl vakit geçirdiğimi bilmiyorsun. Nasıl yaşadığımızı, birlikte ne kadar mutlu olduğumuzu bilmiyorsun. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Çocuk dün acilden giriş yaptı. Neredeydin peki sen? Ha? Niye yoktun? Ben söyleyeyim. Çünkü nezaretteydin. Niçin peki? Para uğruna köşe başlarında dövüştüğün için. Böyle mi bakacaksın o çocuğa? Ha? Böyle mi babalık yapacaksın? Yeter be. Hiçbir yere gidemezsin, beni dinleyeceksin. O çocuğu kurtaracağım senden. Abinin intikamını böyle mi alacaksın? Geçmiş darmadağın oldu sayende. Ben geleceğin peşindeyim. Güneş senden daha fazlasını hak ediyor. Onu kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Ya sen kimsin be? Sana ne benim oğlumdan? Bana bak, oğlumdan uzak duracaksın. Sen de o yanıma yolladığın nişanlında. Benim ikinizin de tehditlerine karnım tok. Ne demek şimdi bu? Ne tehdidi? Ha, anlamadım, bilmiyorsun yani. Dün nişanlın geldi yanıma. Pazarlık yaptı benimle. Oğluma karşılık özgürlüğümü vaat etti. Yoksa tutuklanmam için elinden geleni yapacakmış. O yüzden şimdi bu meslek etiği olan vicdanlı doktor numaraları yapma bana. Abinin intikamını almak için bana tuzak kurduğunuzun farkındayım. Ama bir şey söyleyeyim doktor hanım. Başaramayacaksın. Anladın mı? Oğlumu size vermeyeceğim. Ucunda ölüm dahi olsa, canım kanım dahi olsa oğlumu size vermeyeceğim. Aşka mı geldin sen? Ya Zafer, ben böyle seni sağ salim gördüm ya. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Ya ben seni kendime, çocuklarımı kucağıma almadan Azrail'e canımı verir miyim? Vermem. Ben ölmeden sana hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Bu nereden çıktı ya şimdi? Ya ben seni öyle ellerin kelepçeli falan görünce o kadar kötü oldum ki. Çok mu korktun? Tabii korktum Zafer ya. Korkma, korkacak bir şey yok. Alacağım seni kendime, korkma. Yani. Hadi gidelim. Ne haber Kado?
Vallahi nasıl olsun işte biliyorsun Tansel Bey. Ya bu bizim serçeyi paketlemişler ya. Bu içeride bülbül olmasın. Ne fark eder? Hayatımızda olmayacak artık. Kuşu kafeslemişler, bir daha çıkamaz, merak etme. Sen ne yaptın peki? Şüphelendiler mi senden? Yok, benlik bir durum yok. Ama ben yine de bir salona uğrar, bir nabız yoklaması yaparım. Fırat'la da konuş. Ne yap et, çocuğu verip buradan gitmeye ikna et. Sen merak etme Tansel Bey. O iş bende. Yalnız tezgah patladı ya bizim. Malum benim durumumu da biliyorsun yani. Yani bir kuru maaşla nasıl olacak bu işler? Tezgahın patladığı falan yok. Sadece ara verdik biraz, hepsi bu. İşine bak sen. O zaman ben gideyim. Mücella, sen hayırdır ya taksiler falan? Ne oldu, piyango falan vurdu, benim mi haberim yok? Allah Allah Serhat. Sabahtan beri oradan oraya koşturuyorum, mekik dokuyorum. Otobüse mi bineydim? Cılkım çıkmış zaten. Selma ablalara gideceğim demişsin, oraya da gitmemişsin. Ya Serhat sen bana hesap mı soruyorsun? İşim gücüm olamaz mı benim? Allah Allah. Oradan oraya... Ya hep çekil şuradan. Güneş nasıl oldu? Onu merak ediyorum. Güneşim nasıl? İyi, Allah'a şükürler olsun. Taburcu olacak biraz sonra. Ha iyi. Fırat abim geldi mi? Geldi, o da geldi, çok şükür ya. Ha iyi. Mücella, gözünü seveyim bak, sen bir şeyler karıştırmıyorsun değil mi yine? Ay sen ne diyorsun Serhat? Abim geldi mi diye sordum, geldi dedin. Çocuk taburcu oluyormuş. Kurtuldu işte. Seviniyorum. Ne var bunda? Allah Allah ya. Size de yaranılmıyor ha, hastanelerde bağırtıyorsun beni. Bağırma. Kör. Oradan oraya koşturuyorum ben sabahtan beri. Biliyor musun ne çektiğimi? Şu kantine git de bana su al, tost most al. Vallahi dilim damağım kurudu. Sucuğa döndüm ya. Serhat. Ay sucuk dedim de canım sucuklu tost çekti. Sana zahmet. 2 tane sucuklu tost yaptır, bir de gazoz. Hadi canım, sağ ol. Hadi. Sağ ol, sağ ol. Ha, Ali abi gelmişsin. Diyecektim abicim, ben şimdi hastanenin girişindeyim de... vaktin varsa bir 5 dakikanı alsam, sana bir şey söyleyecektim. O yüzden şey yapmadım işte yani. Sabaha kadar nezarete tuttular bizi. Sabah da savcı geldi, ifade işte. Tutuksuz yargılanacağız. Sonra bir iş gelmeyecekti mi başına Zafer? Yok be kadın. Niye gelsin ya? Şebekenin başı mıyım ben? Kafkas için gittim biliyorsun. Ya ben biliyorum bilmesine de. Yani sen mecbur olmasan ne işin olacak yok sorularını değil mi? Of. Parayı bulabildiniz mi? Para paket oldu. Hadi be. Kapıda yüzümüzde kapandı değil mi? Hayır ben anlamadım ki arkadaş ya. Kazası belası kazanla geliyor da iyilik güzellik kepçeyle yani. Olsun sen yine de deme öyle şeyler. Ne yapacağız hiç bilmiyorum Allah. Ben böyle hani gerekir diye. Babam biliyorsun. Selvi. Tamam bir dakika dur bir anlatayım Zafer. Böyle yarım yarım biriktiriyordum. Hani gerekir yani sen takarsın düğünde falan. O yüzden yani. Ama şimdi bu kadar kargaşanın arasında düğün dernek yapacak halimiz yok. En iyisi biz ne yapalım biliyor musun Zafer? Sen bunu al. Ya Zafer aç ne olur. Lütfen. Zafer. Açar mısın? Kafkas'a ver. Tamam mı? En iyisi bu. Gel abicim, gel otur. Abi iyi misin? İyiyim iyiyim. Ah,
Ah abi sen biliyorsun. Bak o market bizim eve 2 dakika uzaklıkta. Ben bilsem böyle olacağını hiç kuzumu bırakıp gider miyim? Tamam Mücella abi. Kapat bu konuyu. Hadi uzatmayalım. Ah. Güneş de sağ olsun çocuk oyun diye tutturmuş dolaba gireceğim. Toprak ablası da uyarmış onu. Onun kapısı sıkışıp kalıyor, içeride kalırsın diye. Yok, dinlememiş bizimki. Ay çocuk. Tamam Mücella bak. Serhat'la da konuştun. Tamam. Sıkma canını. Kapatalım bu konuyu ne olur. Hadi uzatmayalım. Abi ben de televizyonda izledim olanı biteni. Sen iyisin değil mi? Sıkıntı yok. Ah be abi. Paraya ihtiyacım var diye gittin o dövüşlere değil mi abi? Sen niye Mücella'ya gelmiyorsun? Burada ben varım. Biz aile değil miyiz? Yani benim böyle kenarda biraz birikmişim vardı. Böyle dişten tırnaktan artırdım. Serhat'ın bile haberi yoktur. Yani hepsini çözmez belki ama 30.000 lira var burada. Derman olmasa da ağrını giderir diye düşündüm. Adamı resmen tehdit etmişsin. Nasıl yaparsın bunu ya? Tehdit falan etmedim. Çocuğu rahat bırakmasını söyledim sadece. Gerçeklerden bahsettim Suna. Çocuğun yanında olduğu müddetçe zarar verecek. Yalan mı? Velayeti karşılığında hapisten çıkarmayı teklif etmişsin Tansel. Gerçekten söyledin mi böyle bir şey? Ben sadece o küçük çocuğu düşünüyorum. Geç olmadan bir an önce tedavisine başlansın diye. Resmen pazarlık yaptın yani. Dedim ya çocuk için. Ha bu mu yani savunman? Ya adam bugün utanmadan gözlerime bakıp abinin intikamını almaya çalışıyorsunuz dedi bana. Kumpas kuruyorsunuz dedi. İnanabiliyor musun? Seninle bir olup içeri attırdığımızı düşünüyor. İstediğini düşünebilir. Ne önemi var ki? Onun ne düşündüğü değil, benim nasıl hissettiğim önemli Tansel. Eğer bu şekilde davranırsan adamdan ne farkımız kalır? Bir de rahatlıkla gittim konuştum diyebiliyorsun bana. Ya adam kendisine tuzak kurduğumuzu düşünmekte haklı. Biz mi onu içeri attırdık da biz çıkarıyoruz? Saçmalıyorsun Suna. Ben mi dedim adama git kafes dövüşüne katıl diye? Bilmem. İnsanları gidip tehdit ediyorsun, pazarlık yapıyorsun. Nasıl emin olayım ben? Beni tanımıyor musun Suna? Hayır, tanıyamıyorum. Kenara çeker misin lütfen? Suna ne yapacaksın burada inip? Tansel lütfen durur musun şurada? Açar mısın kapımı? Suna, yapma ne olur. Ben sadece yardımcı olmak istiyorum. Ama olmuyorsun. Bak Tansel, biz her zaman iyi taraftayız. Bunu sakın unutma. Bir an olsun aklından çıkarma. Taksi. Suna. Tansel çok yorgun. Sonra konuşuruz. Yani Mücella ben çok şaşırdım. Gerçekten çok mahcup ettin beni. Çok teşekkür ederim. Olur mu hiç öyle şey abi? Biz aileyiz dedim ya. Yani böyle kenarda duruveriyordu öyle. Ben de dedim senin çok ihtiyacın var bu ara. Duracağına bir işe yarasın işte. Yani ama tabii bu ama borç olarak. Yani ben bunu bir şekilde ödeyeceğim. Estağfurullah abi. Yani vallahi önemli değil demek isterdim de işte. Bizim de durumumuz ortada. Ya abi vallahi beni yanlış anlama bak. Yeminle bu para benim kenardaki tek birikmişim. Çocuklarımın güvencesi. Bak yoksa yeminle sana hibe ederim. Beni biliyorsun be abi. Ama işte malum. Şimdi senin hastane masrafların, yok Güneş'in ameliyatı derken toparlanmanda biraz zaman alacak. Açıkçası haklısın Mücella. Yani ben kısa bir süre içerisinde bunu ödeyemem. Ödemene gerek yok abiciğim. Yani şöyle, ben şöyle düşündüm. Hani şu Artvin'deki ev var ya, onun senin üzerinde olan kısmını hisseni diyorum bana devretsen. Böylece ne borç kalır ne harç ha? Sen de yastığa başını rahat koyarsın, ben de abiciğim.
sıkıntı kalmaz. Bak, he dersen hemen gidelim notere çözelim bu işi ha? Bir imzacık. Allah! Bir hareketler. İnsan bir şey söyler. Neyse. Yani parayı alıp gittiğine göre evet demiş. Kabul ediyorum ben. Abim miydi o? Ha. Aman bu ne Serhat, bir tane almışsın. Ya işte ne bileyim. Al gazozunu da. Serhat ben sana dedim sucuklu al diye ama. Yoktu yavrum işte o vardı onu aldım ya. Öf. Yavan yavan. Peynir de koymamışlar içine. Açık mı ki bu? Açık. Yok ya. O ağırlık. Ya sen Nesli'yi tek başına o neydi belirsiz herifle o saatte nasıl yollarsın lan? Hocam Murat da yanımdaydı. Ona niye ceza vermiyorsun? Cezada ceza var. Paralel değil, sırayla. Ya siz o adamı tanıyor musunuz ha? Neyin nesi kimin fesi? Ha? Ya nasıl yollarsınız? Hocam yemin ederim biz engel olmaya çalıştık. Nesli Sus! Dur. Değişin. Sıra sende. Çık bakalım sen. Ha. Şimdi sen bak. Salonun ne kadar çekeceksin, tamam mı? Hadi başla. Hadi başla. Başla. Hocam hayırdır bu ne hal ya? O emanete ihanet. Cezalılar. Geçmiş olsun gençler. Ben ağırlığım abi. Benlik sorun yok. Beleşe mahalleyi turluyorum. Sen. Kado. Sen dün neredeydin? Hiç. Ne oldu ki? Kadri. Hocam vallahi benim hiçbir şeyden haberim yok. Hayırdır, kötü bir şey mi oldu? Oğlum bir şey söylesenize lan. Bir şey mi oldu? Kafes dalgaları abi. Bilirsin sen. Sen kaçma lan. Sen. Çek arabayı. Salonun önüne kadar. Hadi. Çek. Hocam vallahi benim kafes hiçbir ilgim yok. Sen bana el verdiğinden beri kapısının önünden geçmedim şerefsizim ya. Hocam. Öyle olsun. Hocam Zafer'le Fırat içeride mi? Ver lan biraz ekmek. İt hadi it. İt. Gülmeyin lan. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.